E pai ana kia whakatū whare tātari parahamuti ki Te Māhia. Koirā te whakatau a te Kōti Taiao ahakoa ngā whakahē a te rōpū utu rēti e pā ana ki tēnei tono a te Kaunihera o Te Wairoa. Kāre hoki te iwi Māori o Te Māhia i te tautoko, kei tūkinotia ō rātou whenua me tō rātou awa. Nā, kei te rāwhiti o Te Ika-a-Māui a Te Māhia kei waenganui i ngā rohe o Tūranganui-ā-Kiwa me Te Whanganui-ā-Ōrōtū. Kei a Irena Smith ngā whakamārama. Koinei te ngutu awa o Whangawehi, e rere nei ki te moana. He taonga nā te iwi o Rongomaiwahine. A major impact on our mana as a people for the benefit of a few holiday home owners who can have a great time for two weeks a year and we get left with for generations to come. Kei te whakatū te Kaunihera o Wairoa i ētahi puna tātari para ki te pūtake o te awa o Whangawehi ki muri i ngā pari o Hikairo. Kātahi ka whakawātea ki runga whenua. Through land treatment, it goes on to a good design using using people with the right experience and expertise and and having them follow good practice. Nō tērā marama i tae atu te Kōti Taiao ki te marae o Kahungunu ki te whakarongo ki ngā tāpae kōrero o te hunga whakahē. Engari ko te whakatau, he mārama te kite, kua kaha rangahaua e te Kaunihera o Wairoa tā rātou tono. Tērā hoki ētahi hua pai mō te awa o Whangawehi. Kāre pē te whakataunga e pai ki te katoa. Engari hei whakaaro anō hoki mā tātou. E hia tau e noho pērā ana tērā whenua. Ināianei, ko riro tērā whenua i tētahi o ngā mokopuna. Ko tāna, kei a ia te kōrero mutunga mō tērā whenua. Nōna ake. Ahakoa ka whiwhi pūtea āwhina te kaunihera i te kāwanatanga, mā te iwi kāinga hoki e utu mō te kaupapa nei. Ko te whakapae he 15,000 tāra mō ia kāinga. Some of us have got very well functioning actual sewerage systems and some of us have got really well functioning septic tanks in the Mahia community but the council is insisting that everybody has to connect to their proposed sewerage scheme. Hei tā te kaunihera, hei te tau hou ka tīmata rātou ki te kōrero tahi me te hunga kāinga o Te Māhia. Me kore e kitea he huarahi māmā ki te utu. Engari ahakoa te aha ka haere tonu ngā mahi, me te tūmanako ka oti i roto i ngā tau e toru e tū mai nei. Irina Smith, Te Karere.